ühe mõiste väljendamiseks võib keeles olla kümneid sõnu. Näiteks lepatriinul on eesti keeles tohutu hulk nimetusi. Jumala lehm, kalatooja, kirilind, lambaleenu, liispet, maarjakana, merihärg ja nii edasi. Nii on lepatriinud kutsutud Eesti erinevais paigus. Eestlaste loodussõnavara on väga rikkalik ja mitmekesine. Rahvas annab nime oma elupaiga lindudele, loomadele ja putukatele, kas nende välimust, eluviisi või midagi muud iseloomulikku silmas pidades. Nii on mõnel liigil välja kujunenud terve rida erinevaid rahvakeelseid nimetusi. Lepatriinul on rahvausundis olnud eriline koht, mille on tinginud ennekõike tema eriline välimus. On ta ju ka tänapäeval üks armastatumaid ja tuntumaid putukaid, kes meie kõigi nunnumeetri lakke lööb. Sõna lepatriinu pärineb Põhja-Eesti idaosast, kust see kirjakeele toel on levinud edasi Lõuna- ja Lääne-Eestisse. Nimetuse aluseks on sõnad lepp ja triinu. Sõna lepp tähendus on murdekeeles olnud punane ja ka veri. Triinu aga tuleb Pühak Katariina nimest. Paljude rahvaste arvates aitab lepatriinu ennustada. Lepatriinu abil on püütud ette kuulutada näiteks sõjatulekut ja tulevase kaasa päritolu, aga ka lihtsalt homset ilma. Tublil oraakelputukal on Eesti murretes veel palju huvitavaid nimetusi. Näiteks Jumala loomake ja kirekäremardik, kiriküüt, kiriliisu ja kirimummuke, kirjakandja, käoleh, kosjanäitaja, lambaleenu, leeskana, mamsel, taevataadi karjane ja veel palju muid. Kõik need nimetused kuuluvad meie murde sõnavarasse. Samas on huvitav teada, et mõned neist on teistest keeltest laenatud. Näiteks on jumalaleh laen vene keelest ja see esines just Kirde-Eestis. Saarema sõna maarjakana on aga tõenäoliselt tõlkelaen rootsi keelest. Nii saame jällegi tõdeda, kuivõrd rikas on meie murdekeel ja kui lõpmata palju võimalusi see pakub. Rikas keel, rikas kultuur.